Suamimu adalah kekasihmu. Dia adalah pelengkap hidupmu. Allah yang mengantarkannya kepadamu, pahami itu. Dia tidak datang tiba-tiba dan muncul secara kebetulan. Allah yang mendatangkannya, Allah yang menggerakkannya. Maka, jika kau mendapatkan banyak ujian setelah menikah dengannya, ketahuilah bahwa itu dari Allah untuk mengujimu. Maka, tugasmu adalah berdoa, memohon pertolongannya, bukan memarahi suamimu bahkan merendahkannya, apalagi ingin berpisah dengannya.